at least nara wakero kwa elio kuya right na wakero kwa elio kuya mangana mange no kwa eli kwa matukama no kwa market ali ngati nongo chikomenya kwani nongo chikobera nkwere ayo gotatu menyeretia asogo chinga kyuko irana so amangana mange y'abantu nende tindeti koyo kwa hiyo kwanza hata isinonyanti yago nja ko I'm not sure ko sinanti yago bebe ajo nonye karon komorra no to chenera ali oro china gbi ndo chistenge ta gbi ektargoro ani ayuete go materena afya bato go to bonge ndo chenga ani sinta kiti sai ani aranga omontora okoke ani guete go materena ite kwa bako yani te kwa stress one ko gosunya to gweta na emotebi at least akore bintu biramo konye yani arigi egento kya maana kera mo konya sobo gima bwa talinga kubwate byo bugima bwa bantu bana omotebi tole nae nali agosuba ngayupe kwa ya mote no mumito gocha sibe ndora yani kunere kona gete imiga aranga kore era aburukane tienda mwamuri bero plus no bwana kisa anyway sawa tuendae torena kitoko mote sawa kwa nene yakenda mamu yae wocha sinde njikali kiendi kia embwate sawa muntara nte busa tuendae torena Nyasaye rero bono lya otore naga kosinje namutige okwake beka buya aye no muntu omuya no tagenda kanisa kogotie biro aye no tagenda kanisa kogotie biro bano muntu omuya ebintu ebire bitari konyarekana tiga tokobetera nati kinche natigire Nyasaye korukare kai Yesu bono Nyasaye ngoto ari bono rero egwiki engi Nyasaye ngoto rageria yangonya kobetereria ebintu outine enchege nenda yagozu yakobetereria genda gesare no manyete ngando osie ngumi ebuya nyepi Kenya korogenya kerangi ngonyo rutere iga bona boko rekene nuga ichibutiriyo no manyete ngaboni iga no bachi bachi ambulance anya kwali tibasa kwali wana ye nunya kugonya kugambosa ngogwa kande ngumi iga boronga asine kweros Michael Tyson nabaka erosiriga ngogwa kande ngumi gesare ngogwa genda gochia ambulance ngokora no bwachi bachi ambulance ngorarore moche yatora gamba ibira genda gochia Nyasaye bono twatikire Nyasaye tiga ngaro cie ngumi yange Nyasaye bwe ko maita yasi tigira Nyasaye na maite njira toraragi Nyasaye ne natikire genda gochia kono ke wanda ikira ngone totikire Nyasaye rero bongoragera to Nyasaye bongo tokona tusoborera ari Nyasaye ngo twari ndagera Tachogochia. Iyo bintu birekereye kemana bana ningenda gochia bunjira te yonda ende gochia. No to koyi kuna ambulance. Mangana muna iyo ambulance karatiga. Genda bana gochia. Ntige nkara stay. Singi kwa mu. Ncharuba niga nyanchira ngo teyi kimene iga kuri sangoro yani. Bana nchobana ndoche wanchani obo. Najiro gotema kubulinda lakini tindo jibuna buli. Yani bakaba narengeriri ngoimuka. Niende mboka minto ntegera ropi. Ya. Tokore gonya beka. Kosa manchi tesagi. Salineri ni manchi. Ono kumonto korega. Ne penseye. Igo sandra na ligo sina mokara na gamoi kanse muri kwana. Muri sor frigo sindri gande. Ndo tato ngega. Toko okwe na sagi. Osiboka omotereke neno mwanjete omwikara nsongoli akoere senki agenderete nyanchira imbi yogotera lakini nchi tindochi ya nete nyabete ngende ndekera nae nuko meki disinji tayo katendo tanga tenda sagi ni karansense mukwanirana omweri baga experience kyagenderete kuruabo ukwana biburi basaye abatuba ende sene nyara manye kururisi mbona ngwanye kurinanga arona nyakwirana ubago mbane ukora mbanya kwando ubago nanye kwenda ko bari basuri enda nga baba eneri basende kwa korera sedisho ni ende kwa metri
kurwa mukanze kasagini mwire chira chino mutabanya sikire ganda mete ganda mari tabana tingana chakimecha nyora nyabata muya fu ninja advice yawe kurenya ko bana nago semire bisemo bonga mo Nyanchira ando singo bokororere gas nikimena goteba nyanchira wango nyiraro tisfa ibintu nebinge nasomire no nchikorwa sore ono wana kikomo ikintu nche nakore sai kwatebirenga niende mpaka sisabini tuisaranse osiboke omateria kemene no mwanjete kurwa bunere angerese nga ninkitiagerete agakora bunakorete ndoche nga advise yabo ningi arafunga ndikende bya kabere togende ko barasaba sagini bibiri baga bataramanya asore yambana bibiri basagini muywanne mwende seno bibiri baga bamanya asore amanya so mwana obare bamanya abande familia eyende yabusagini nereje bambatire bya nanchira abwara wakwanire bya asinga ncho nyende shwa woni gase ya bibiri bana bakali aromba komiti ngayindi takete kwanyuguri nakwiburi nyanchira ninda sawa sana skreditiko wana ndeti kondonsi mogo kwa sawa sagini mogo iwana bona kula bitoma china timu ngonyana birangire binde byansi biko chandete nanto make decision ogarante yani ngeso toko kora mbori kwanza nabeta kinyanchira tumete ningwanje ko nanda birdita because of you nando metunde saidi ya tumete ngoko yo nyanchira ro nimete nyaba tunze chiza chero ai chinsaro chero tutakira tagende aru akira tagende tagende kile kinya ino monto mie anda monto mie ba Andika na boy enkoro ngambe ngora elio muiso nuga no your wife ndikuigwa ngora inanye bekariko yabera ire muriro okonde nye poituri munya kuga no to gam your wife no ndega paka karki me chana ndirions na kendirions no njira onde mereti no tura na tura aranchara mi your wife yes your wife yeah pake birongo bibwate wives pake ngoko ne bwate wife pake nsano ke bwate wife kenda kucha njira ki mukau yanto baka no ebisinzi mbibwate chi abakungu kai tingana ko jabwa tingana sa ko jarenga ringa mukau ngwanya korora libumburi bwate bokungu your wife Koyo ndo yoruraga nsome bisonga ko nkwanira ibichingo bichinga chikobya bigiti cyabasati ekendeke hayami yawe no kwana no para linkaranse alinya kobara abantu nkobara bagotira nabara bagotira mbuga nkobara bagotira nindora kule mbatenge kenyoro yansera iri settings igoro ya mapenzi haya obotaka bwansoire nyumba ono mobisa na chandekire ono ratirati na ndara manyaligo likwa Kyoko ndigiriri Use toende. Arai Use wakuri toende bonoka. mwakora nangu
Nyabeta,